I'm just a girl ki kontan donn konsey baze lor mo bann opinion e lor mo bann lexperyans lavi. E mem si mo panse mo ena rezon, parski souvan mo ena rezon, ok? Mo pa toultan ena rezon kapav. E se pou sa ki azordi zour, mo finn amene enn profesionel, donk enn psikolog, Madam Chitra, isi prezan. Bon, mo dir madam, pa madam, non? Mademoiselle. Mademoiselle. Non, me dan diksioner, se dir madam, non? Ouais. Ouais, donk madam, se mal elve de dir, mal elve, ouais, se dan lang franse, ouais, dir mademoiselle, ouais, d'ailleurs. Nek Chitra, non? Ouais. Chitra. Ouais. Si mo bien dir li. Exact. E avek Chitra, nou va koz lor bann size inpe light e inpe dark osi. Anfin, kan mo dir dark, se inpe plis profon, pa dark, pa pou fer per isi, pa film zorer isi, pa per, hein. Donk, nou va koumanse par le premier axe, kot nou pou zwe enn zwe, nou pou zwe enn game, e mo pou reponn bann kestion, kouma mwa mo pou reponn, e si li pa bon, Chitra pou ena enn buzzer devan li, e li pou tap buzzer la. Sey enn kout. Kouma dir emision, ok? E akoz enn emision sa. E donk apre li pou donn enn repons de psikolog. Ale, ok. To dakor, Chitra? Yes. Ouais? Let's go. Non, me kapav nou ti bizin prezant twa sa la enn tipe, non? Ok. Ale, mo prezant mwa, alor. Je me présente ou to pou fer li? Non, non, prezant twa, mo tro koze, mwa. Ale, ok. Mwa, pa mie isi, hein. Bon, ale, moi, je suis Chitra Punchoo, psychologue, ek mo'nn fer mo letid an Angleter, mo'nn spesializ mwa dan ce qui est la psychologie de la santé, tout ce qui a à voir avec konportman, perd des habitudes, gagn bann bon labitid, et cetera. E mo osi fer counselling, couple counselling, e osi chez les familles, ok, pou bann dinamik de fami. Ok, nice. Ouais. An fet, kouma mo'nn rankont Chitra, mo ti anvi enn psikolog dan mo podcast. E mo'nn dir, e mo'nn al lor Google Map, e mo'nn get bann not, e li ti gagn bann mari bon not. Ah ouais. Donk, mo'nn kontakte li. Mo'nn avoy enn mail, se sa, mo panse? Ouais, mo krwar. Ouais, e la, nou zwenn, e voilà. Ouais, super, merci d'ailleurs. Non, merci à toi d'être là. E ouais, nou koumans par nou jeu. Ale, mo espere to pa tro perdi la. Ki fer mo paret perdi? Non, mais c'est un jeu, quoi. Il y aura un gagnant et un perdant. Ah, ok. Mo ti krwar to ti pe trouv mwa perdi akoz enn psikolog, to ti fer enn diagnostik, tousala. Ah, non, non, pas pour maintenant. Ok. Kouma to kone si to kapav trust enn dimoun? Mwa, mo pa trust personn. Personn? Sa ti kapav perdi la. Nou kapav refer li. To kapav refer? Première question. Kouma to kone si to kapav trust enn dimoun? Mwa, mo pa trust personn. Personne? Pourquoi personne? Non, mwa badine. Ah. Me kapav to kapav reponn sa kestion la pli bien ki mwa, akoz mo kone ki mo pa enn dimoun ki trust dimoun fasilman. Me sa se akoz boukou dimoun inn trahir mwa, kouma inn trahir, kan mo dir trahir, se dan le sans de bann kou dan le do. Ouais, effectivement, se koumsa ki bann dimoun devlop seki nou apel bann trust issues. Ouais. E mo ena pa mal dimoun vinn get mwa pou sa. Ouais. Bon, bann kou dan le do. Sa ariv a tou le mond, non? Ke se swa kamarad, ouais, travay, fami. Ouais. Lafami osi, boukou. Me mo trouve de plus en plus kot bann young adults. Ok. To kone, setadir 20, 25, 35 an. Mo trouv zot gagn de plus en plus trust issues. Alor ki mo ti kapav imazine ki, ofet, pli dimoun vieyi, pli zot kone. E donk, oui, zot gagn mwins trust issues. Zot akimil sa bann sa plito, non? Ouais, me li enn kouto a doub transan, si to le, dan le sans ki dimoun pa reysi kone, pa reysi detekte ki'nn arive dan senario A pou li pa rearive dan senario B apre. Donk, kouma nou kone ki nou kapav fer konfians enn dimoun? Ouais. Tipikman, nou gete kouma dimoun la pe azir anver nou. Bann red flag. Bon, sa se pop psychology. Red flag, green flag, beige flag. Ouais. Li enpe plis pop psychology, me setadir de fer enpe atansion ki nou pe dir around dimoun, si sa pe resorti kot enn lot dimoun, enn lot dimoun rakont ki lot la, la inn dir, be, to pe fini koze, kone ki koze la pe marse. E sirtou de voir les actions. Pa zis seki diz, me get zot bann aksion. Oui, se sa. Actions speak louder than words. Ouais. Mem mo dir toultan, mwa osi. Do they have your back? Ouais. To konpran? Do they have your back? Oubien zot pou kas disik lor to ledo all the time? Mo ti pou dir sa dan, an fet, la kestion dapre, sete, e dan enn relasion, kouma to kone? E la, mo ti pou dir ki, anfin, fini to repons dabor. Ouais, me apre, mwa, kouma nou kone, nou kapav trust enn dimoun. Bon, personne n'est parfait. Tout le monde ena bann red flag, kouma to dir. Nou tou nou ena red flag. Pena enn dimoun pena red flag. Ah ouais? Nou tou nou ena red flag. Red flag, se red flag ou defo, to pe dir? Ben justement, se sa kot pop psychology de TikTok, Instagram et tout. Ah, pop psychology, se C'est ce qui n'est pas la vraie psychologie. C'est ce qu'on ramène à bann term super simple, red flag. Me nou tou ena de defo. Si nou pran enn red flag enn dimoun, probableman, li enn defo. Dakor? E apre, oui, donc je reviens, kouma nou kapav trust enn dimoun, c'est vraiment de voir ce qu'ils font, ce qu'ils disent, et de voir s'ils ont fait une erreur, parce que les erreurs sont humaines, eski zot pe refer li répétitivement. Parski si zot pe refer li répétitivement, most likely, se zot manier d'être. Ok. E la, se a vreman dimoun la de deside. Eski mo le kontign hang out ek sa dimoun la, oubien mo dir mwa, be non, ofet, mo panse mo pou pli at peace si mo pa ek sa dimoun la, e mo panse le maître mot dan nou bann relasion, it's being at peace. Exactement, ouais. Ouais, ti ena, e zisteman, dan la prosenn kestion, sete, e dan enn relasion, kouma kapav kone si nou kapav trust dimoun? E la, mo ti pou reponn ki dan epizod 4, mo ti fer enn podcast tousel, e mo ti tousel, mo ti pe koze lor kamera trankil. E mo ti, anfin, mo plis kontan mwa avek twa, hein. Mwa pe dir sa dan sa sans la, hein. Me mo ti pe dir ki bann dimoun, to pa kone zot vre vizaz o debi, e apre, finalman, to realize, donk, nanana, mo ti enn tipe, kouma dir, mo mindset inn sanze depi sa epizod la, akoz mo panse mintnan bizin zisteman get bann aksion, bann sign osi, e pa galoup deryer red flag akoz nou napa toro. Very good. Efektivman, to dir enn zafer ki tre inportan, mem si mo ti pe mari anvi buzz, parski pour le fun of buzzing, me to dir, to bien dir, ofet, se o debi, kom to pe dir, o debi, be o debi, nou tou, nou pou on our best behavior. Se sa. Bann premie date, bann premie fwa nou pe zwenn paran X, Y, Z. Me bann dimoun kasiet parfwa zot vre vizaz, pou de vre. Mais beaucoup de gens, la plupart dimoun. Se sa. E mwa, mo erer, se ke a enn moman, mo ti panse, be, tou dimoun koumsa. Me anfet, akoz move experyans ki mo kamarad Melina ti gagne dan mo lantouraz, e donk la, mo ti panse ki tou dimoun ki pe kriye. E anfet, sorry, kontigne. Ouais, alor, dan enn relasion, mo sipoze to pe dir enn relasion amourez. Ouais. Donk, mwa, mo gagn boukou zenn vini dir mwa, ouais, pa kone ki pou arive, et cetera. Donk, seki mo, boukou, boukou, boukou dimoun, de plus en plus de garson sirtou, hein, zot vini, bann misie, bann garson, zot vini, zot dir twa, dating life mari difisil. Zot pa pe kone kouma zot pou fer. Bann garson dir sa? Ouais, boukou, be, ouais, bann tifi rod sa, rod sa, rod sa. Bann label ki nou met lor bann standards. Bann label, je dirais. C'est-à-dire? Gold digger, lot, zot pe gagn per, tousala. Ok. Donk, zot pe gagn per bann gold digger? Ouais. Me souvan zot gagn per, zot mem zot pe lakas. Exactement. Kouma sa meme la dir, enn gold digger pa pou amenn twa restoran pou pran to kas enn pasta, me li pou rod enn loto. Donk, se, voilà, justement, be, kouma to dir o debi. Donk, il faut vraiment faire la différence entre le début et le milieu et la fin. Donc, il faut prendre du temps. Seki bizin fer, zot bizin pran letan. Mwa, mo prekoniz enn 3 mwa talking stage. Si dimoun la, o bout de 3 mwa, inn plin, pa le kontign koz ar twa, eski to ti anvi kontign enn relasion ar li? Non, mo dakor avek twa. Me mo dakor ki bizin pran so prekosion touzour. Ouais, zot kapav zwenn, me pa al pli devan. Fer enn bon talking stage, get to know the person. Zame zot pa kapav konn enn dimoun 100%, parski dimoun la mem pa'nn konn li 100%. Ok. Parce qu'on change, on évolue, il y a des choses qu'on veut pas découvrir, il y a des choses qui sont pas pour maintenant. Donk, li mari inportan ki zot pran ase letan pou zot dekouver lapersonn fas a zot. Me mo osi ti panse, kifer mo bege koumsa? Mo osi panse ki we attract what we are. E par exanp, kan nou, dir mwa sa ki twa to panse, me tou. Non. Mo pa fini mem! Non, tu as dit un truc, mo nek reframe seki to dir pou to kapav kontigne. Ok, ale. We attract what we are. Mo per! We attract what we are, se pa vre. Wi, ok, we attract the frequency we vibrate on. Ouais. Ouais? Ouais, petet. Dan boukou de ka, sof si to gagn zafer ek seki nou apel bann narsisis. Wi, akoz se pa, akoz si mo enn bon dimoun, anfin, si mo attract enn move dimoun, sa ve pa dir ki mo enn move dimoun. Sa, dan se sans la, to pa ti dakor avek mwa. Sa, mo pa pe dir sa, mwa. Mo pe dir frequency. Par exanp, si mo pena konfians an mwa, mo pou atir enn dimoun ki pena konfians an li, e dikou ki pou amenn so bann trauma ar mwa. Oui et non. C'est vrai, ena boukou ka koumsa. Mais c'est pas grave, on est là pour apprendre. Ou pou aret enn podcast! Non, non, to ena rezon. Manti. C'est vrai, mais aussi, nou ena, zisteman, bann dimoun mal intentionnés, ki to ena bann dimoun ki vibrate at very high frequency, ok, bann dimoun joyeux, et cetera, et cetera. Me lerla to gagn bann seki nou apel bann sansi. Souvan to gagn bann narsisis ki attracted ver bann dimoun ki high frequency, parski zot anvi drain sa. Ouais. Donk, se sa ki nou bizin fer, nou bizin fer atansion. Et il faut pas avoir peur que parski mo X fason, mo pou atir Y. Parski mo'nn attract, ok, mais ça, c'est pas la fin de l'histoire. Mo kapav osi repel si mo nepli kontan. Ouais. Se la ke to talking stage pou ninport kel relasion, mari inportan, ofet. E an parlan de perver narsisik, tousala, se enn size, mo trouve ki dimoun koz boukou de sa, e dimoun apel perver narsisik inpe dan boukou sitiasion aster. Ouais, me se vre ke mo panse ena boukou perver narsisik e se interesan d'en parler. To pe dir, zot pe rod bann dimoun ki vibrate at a higher frequency ki zot, e zot pou drain kouma bann sansi la, kouma bann vanpir, tousala la. Ouais. Me, eski tou dimoun kapav tom ladan, to panse? Mo pa konn tou dimoun. Pou reponn a to kestion, je dirais oui et non, parski li pou donn enn parti dimoun enn super pouvwar. Si mo dir non, ena dimoun pa pou tom ladan. E se pa vre, li pa existe bann super pouvwar koumsa, malerezman. E nou bizin aware, ofet, comme j'ai dit, koz ar dimoun. Si mo pe gagn problem ar twa, one to one, toultan, toultan, se avek twa. Me kifer mo pa kapav koz sa ek enn lot kamarad oubien ek mo paran? Ouais, se vreman open up to others kan ena enn problem, pa res izole. Me mwa, to kone, par exanp, sa, se enn zafer, si mo ena enn problem avek enn dimoun, mo pa kontan koz sa avek enn lot dimoun, akoz mo pe santi mwa mal, mo pe koz mal apropo enn dimoun. Alor ki se pa koz mal, se mo lexperyans, me apre mo pe dir, mo pa ti bizin partaz sa, apre li pou panse sa pa enn bon dimoun, nanana, nanana. Sa, li vinn petet d'enn mank de konfians dan ton zizman. Kouma to pe ziz sitiasion la, li fer twa lerla remet twa an kestion, eski mo ti bizin koz sa, eski ti vo lapenn koz sa, oubien mo ti bizin gard sa sekre, zis mwa ek sa dimoun la, kouma lot la pou feel, si li al kone mo'nn koz sa, et cetera. Me se pa sa, nou pa pe al lor enn topik fer palab. Ouais, c'est plus le côté empathique, how that person would feel. C'est le côté receiving feedback. Ok. Pour se remettre en question aussi. Ouais. Mo pa kapav toultan right. Souvan mo dir sa an terapi, kan mo pe koze ek enn pasian. Ouais. Souvan mo dir pasian la, me to aret mwa, hein, to dir mwa si seki mo pe dir wrong. Parski mo pa la pou fer enn one man show. Se enn konversasion at the end of the day. Donk, sa se enn zafer ki to kapav met dan to latet, ki kan to pe koz ek enn lot dimoun apropo enn zafer, me to pa pe dir dimoun la, ah, X inn dir mwa sa. To pe dir, to kone, to kapav absoliman transform la personn an enn personaz fiktif ki to pa dir to kamarad, me ki'nn arive, et cetera. Non, me dan, anfin, nou ti pe koz plito relasion, e relasion, nou kone, kouma dir, de ki sa nou pe koze. Ouais, mais en même temps, après, si tu as, ben, voilà, justement, si to pe gagn traka, tousala, be to get enn psikolog. Parski li enn dimoun indepandan e se totalman anonim. Ouais, me bon, bann, ouais, ouais. C'est d'ailleurs pour ça ki nou ena bann psikolog. Me non, me mwa, de toute façon, si mo ena problem avek enn dimoun, mo pa, mo fer sa ki to'nn dir, mo bizin koz avek enn dimoun de... Ouais, enn dimoun ki to trust. Ouais, ça peut être vos parents, hein. Souvan, bann paran avek, zot ena lexperyans de la vie. Ouais. Donk, zot ena enn bon zizman most of the time. Bon, alor, lot kestion. Pa bliye beze, si to bizin beze, hein. Ah non, j'ai pas oublié. Kouma anlev nou move labitid? Ah, d'après toi? Mo panse, se to bizin consistent dan bann aksion ki to fer. Ok. Pena bann ti, mo ti pou fer enn badinaz avan, sa la, mo dir, ale mwa inpe serye, sinon personn pa pou pran mwa serye. To bizin consistent, to bizin pran bann aksion ki rann twa, anfin, kont sa labitid la, pran enn meyer abitid, an fet, se sa. E toulezour aplik li. Se sa, se consistency. Ouais. Apre, mwa, mo pa konn an detay, et cetera. Mwa, mo ti pou dir, mwa, toulezour, mo poz mwa sa kestion la. Me an fet, non, sa, nou ena nou defo ki nou bizin travay lor la, me... Non, defo, abitid, se diferan la, hein. On parle d'habitude, la. Li pa kapav ansam, si par exanp, Ben non. si enn dimoun, Ben non, c'est pas la même chose. Ah ouais? Non. Si mo koz mal, par exanp, si mo koz mal ou mo... Me li pa enn labitid, li enn defo. Ah bon? Oui. Ok, ki diferans? Enn labitid, li pou plis dan to bann aksion. Enn defo, li kapav ninport kwa, li unconscious. Enn defo, souvan, li unconscious. Enn labitid, li plis conscious. Ouais. C'est-à-dire, enn labitid, ce serait peut-être de boire trois cafés, comme moi ce matin, alors que tu as des problèmes d'estomac. Tu bois trois cafés grand matin? Ouais. T'as des problèmes d'estomac? Ouais. Ah, yo, bab! Tu veux le buzzer? Mo kapav gagn li la. Ouf, mersi, mersi. Yo, bab. Ok. Donc, oui, trois cafés, problème d'estomac. Et ça, c'est une mauvaise habitude. Ok. Donk, kouma nou sanz enn move labitid? Premie zafer ki to pe dir, fale nou anvi sanz labitid la. Ok. Si une personne ne veut pas, pa le sanz so labitid bwar so trwa kafe, be, ok, just too bad pou dimoun la. Ouais. Si enn dimoun anvi sanze, donk li bizin anvi sanze, li bizin make sure li pe anvi. Li pa kapav zis dir, "Ouais, to kone, mo ti a kontan, mo nepli bwar mo trwa kafe gramatin, mo lestoma pa ti pou fer mal lazourne." Be, eski to pe dir sa, oubien to pe anvi sa, oubien to pe zis anvi plengne? Mo remarke bann dimoun extra kontan plengne, san actually pran enn step forward. E eski pena enn diferans osi ant ena dimoun ki anvi aret bann kafe ou sigaret, par exanp, e ena enn diferans ant avoir anvi e seye osi, sey arete? Parski mwa, mo tann boukou dimoun, "Ouais, mo anvi arete." Zot vreman anvi, hein, me zot pa pe seye. Voilà, se sa, zot bizin pran bann aksion la, e zot bizin consistent. Alor, on dit normalement ki... Sorry, mo ti nek anvi fer sa. Kontigne. Donc, on dit normalement ki 21 zour, si to manz ar li 21 zour. Oui, li vre, sa? Oui, li vre. Ok. Ouais, li vre. C'est ce que j'ai vu du vécu, c'est ce que j'ai vu chez moi. Ouais. J'ai arrêté une des pires habitudes cette année-ci. C'est pas le café, en tout cas. C'est pas le café, en tout cas. Mais ouais, donc, au fait, c'est la détermination, la motivation. Motivasion, nou ena de kalite motivasion. To ena extrinsic e intrinsic. Extrinsic, se, dizon, twa, to dir mwa, to kone, si to aret bwar kafe, mo pou invit twa pli souvan lor mo podcast. Et tandis que si je me dis, sa li vinn depi exterier, li extrinsic. Tandis si mwa, mo dir mwa, mo anvi aret bwar kafe. Et voilà, elle, ah, c'est pas un café, heureusement. Bon, kafe, mo pa kapav bwar kafe, mwa. Heureusement. Donc, et intrinsic, se mo dir mwa, non, mo bizin aret bwar kafe parski li pa bon pou lasante, mo pe fer mo lestoma ditor. Ok? Donc, à ce moment-là, ki li pou sanze. Si to motivasion extrinsic, ki arive, kan mo nepli pe gagn sa reward depi andeor la, ben, ça sert plus à rien. Mo retom dan mo move labitid. Tandis ki kan mo pe tom dan mo bon labitid, par mwa, ben, je suis my own reward. Ouais. Donk, mo pe fer mwa plezir, mo pe reward mwa, mo pe make myself proud. I'm not doing it for you. Donk, se sa ki ladiferans. J'ai par exemple un très bon ami ki ti aret fime kan li ti pe sorti ek enn tifi. Li aret fime parski tifi la ti pe dir li pa fime, pa fime. Ouais, c'est ça. Mais le jour qu'ils ont cassé, il est parti acheter. Li repran. Ouais, il a repris de plus belle. Sa, se akoz li ti fer li akoz tifi la pa ti anvi. Me si li ti fer li akoz li, li anvi enn better person pou sa tifi la, la, li ti pou repran osi? Non, c'est pareil. Li ti bizin, sa, Ah ouais? Tu aurais dû t'arrêter à better person. Pa pou sa tifi la. You're not a better person pou enn dimoun. You need to keep on improving for yourself. Ok. Parski pa si to fini ek enn dimoun dan to lavi, to kapav fini tousel. E pa dir sa! Ben oui, avec tes chats. Dans mon cas, avec mes chiens. C'est vrai? Non. Mwa, non. To pa pou fini tousel! Non, on finit pas vraiment seul. Mais après, Non, nou pa bizin dimoun, anfin, mo dir sa, mo pe dir sa pou rasir bann dimoun, me mo pa pans li ditou. Kan si mo dir zot, li pa fer nanye si mo fini tousel, mo pe koz manti akoz mo ena inpe sa fairy tale mindset la, mem si mo pe dir tifi res ar tifi, garson res ar garson, pa bizin relasion, sipa kwa, mo pa kontan kan dimoun pressure mwa. Ouais. Mo pa kontan kan dimoun dir mwa, to pe vinn vie, da, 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 da. Ki vie ankor? Zenes kouma mwa. Ok, mo krwar bizin rann twa sa. Me, ouais, mo pa kone ki nou ti pe koze, me, Donk, ouais, nou pa bizin dimoun, nou bizin dimoun, se, at the end of the day, the goal, is to be our best company. Si to kav vinn to own best company, y a rien de mieux. Mo trouv sa, kouma dir, enn zafer extra liberater. Non, totalman, absoliman dakor avek sa. E ki si to kav pe zis, to kone, kas enn poz, fek la ti ena siklonn, ok? Wi. Si zot resi zis asize avek enn boukin, si zot pa kontan lir, avek zot portab, si zot pa kontan get portab, avek enn, mo pa kone mwa, enn tas dite, pe get lapli tonbe, mais qu'est-ce qu'il y a de mieux? Mo extra kontan, mo extra kontan, mo letan sel, mo enn dimoun, mo fer sa tes la, e anplis, mo plito introverti, aparaman, on dirait pas. Ben oui, oui. Me, wi, mo extra kontan koz sa, mwa osi, le kote, nou pa bizin dimoun toultan. Mwa, mo pe koz, kouma dir, fini mo lavi, kan mo ena 90 bann ane. Mo anvi enn dimoun sanz mo kous. Mari bizar seki mo dir. Most probably, sa pa pou to konzwin ki pou fer sa, li osi, li pou ena apepre 90 an. Me, wi, mo konpran twa. Bon, tou dimoun gagn per fini tousel. Se enn bann pli gran per de zan. Mwa, mo pa per, me mo pa anvi, setadir mwa, mo pa anvi. Me mo panse, wi, to ena rezon, anfin, to kone plis ki mwa, pa to, bon, mo panse, to mem to psikolog isi. Wi, bann dimoun per sa. Non, se vre, boukou dimoun otour de mwa, mo trouv bann dimoun mari zoli, mari intelizan, mari Si to permet mwa, nou fer enn parantez lor la, rapidman, se ki enn bann issue mo gagne an terapi, se bann dimoun vini ek bann problem ek zot konzwin, be ofet zot marye parski inn ariv laz. And I was like, what? En plus de... Donc, ils ont pris celui qui était là ou celle qui était là à ce moment-là. C'est dans la culture aussi, hein. Ouais, c'est dans la culture. Me mo trouv bien mwin paran pressurize zot zanfan. Ah ouais? Bon, boukou bann paran inn bien trouve, parey kouma larenn d'Angleterre ti bien trouve, ki ti dir Kate, be, ek William ek Kate res ansam avan marye. Lepap osi ti fek dir enn zafer inpe similer, pran zot letan konn zot avan. Apre, parfwa se relizie. Parfwa se relizie, me mintnan, on voit de plus en plus que mem bann dimoun dan larelizion, bann dimoun ki koz pou zot relizion, zot osi, zot dir, pran, take time. Samem ki apel lepok frekante. Se bann zenes ki, kouma dir, gat sa frekante, li fer vinn autre chose. Ah. Frekante, sete to al kot dimoun la. Aret al frekante! Aret al fer bann zafer ki pa bizin. Non, mais tu fais ce que t'as envie. Dimans, zot ti pe ale ed belmer ek so fitir madam, get li kwi, si pa pe servi enn dite. Me frekante, se seki nou apel zordi zour talking stage. Se zis nou... Situationship? Hein? Situationship? Non, ah non, situationship, c'est pas la même chose. Hein? Situationship, se enn bato ki pe al koule. Vre, non, pou... Tu as un pied dedans, un pied en dehors. Ah. Me situationship, li avan relationship, non? Ah non, jamais. Kouma dir, gagn enn rol avek enn dimoun? Enn rol ek situation. Ale, to le mo koz lor la, mo kav koz lor la. Ouais, si to oule. Enn situationship, enn situationship, se enn zafer kot on est ni oui ni non. Setadir, defwa, to pou gagn bann dimoun ki pou dir zot exklizif an plis. E donk, li koumadir to pe sorti ar dimoun la, li koumadir enn relasion committed, me at the end of the day, y a pas de commitment. Sof ke enn ladan, li ena enn tigit mwins pouvwar. Ok. Donk, li ekout seki lot la dir li ki nou bizin exklizif. Li vinn exklizif an imazinant, comme tu viens de dire, sa va fini an relasion. Me bien rar li terminn an relasion. Ah, ok. Non, anfin, ok, sa kav nou ti ena enn nosion diferan e sirman, la tienne, se la vraie définition. Pou mwa, situationship, sete, mo dir, tu es pas Gen Z, toi? Si. So that's the only thing we got from Gen Z. E si Gen Z inn invant situationship, millennial inn pran li koumsa, ek it's the only wrong thing. Honestly. Mo ti pe abitie koz sa ek mo bann pasian a IOM, kan mo ti psikolog laba. E zot ti pe dir, "Wi, madam, ou ena rezon. Sa enn zafer nou lepok sa." Mo dir li, "Wi, zot ki inn invant sa, nou, nou pran li." Ki avan pa ti ena sa? Non, mo panse avan nou ti boukou pli onet. To kone, par exanp, kan mo al an bwat, be mo pa trouv, mari komik, mo pe dir sa, mo pa kone si to pou aksepte mo dir sa lor to plato. To pe dir mo zenerasion manter? Non, pa manter, se zis ki zot pa go forward, go through. Alor, zordi zour, kouma, azordi zour. Azordi zour. Pa dir zordi zour isi. Wi, azordi zour, kan mo al an bwat, be bann zenes, bann Gen Z, be zot pa pe danse. Ni zot pe frekante, zot pe kas enn poz. Be wi. Zot pe apiy, be non, nou lepok, kan nou al an bwat, se kouma to pe al fer 4 er tan kardio, to bizin sote, pile, danse. E al gym de. E an talon, an talon, s'il te plaît. On y allait en talon, toultan. Me mintnan, wi, donk mo trouve ki ena enn, bann Gen Z inn aprann nou boukou zafer. Notaman, inn fer nou kontan nou zenerasion, anfet. Kan mo get zot zenerasion, mo zenerasion, Mo mari kontan bann millennial. Ouais. Mo bien kontan bann Gen Z. Mo trouv zot vreman, j'ai vu beaucoup d'avenir. J'ai vu beaucoup d'avenir dan bann Gen Z. Zot ena boukou, vous êtes beaucoup plus posés. Ouais. Ek zot pran letan pou actually get to know things. Mwa, mo panse, zot bann millennial, zot bizin aret fer bann TikTok. Aret! Aret fer bann video. Mo ale. Aret met lekritir traver. Aret fer sa bann poz la avan. Atann zot prose la. To anvi nou gran ladan? Aret met sa bann lamizik corporate la, la. Aret, bon, mo mem met bann ekritir bizar. Mwa, mo mem pa ena TikTok. Mo pe dir twa, bien sir, mo kone. Mo rod stalk twa lor bann platform. Mo pa trouv twa, mo bizin koz ar twa. Avan mo invit twa, mo pa kone si to remarke, mo pa invit twa direk, mo dir, eski nou kapav zwenn? Ouais. Akoz mo dir, taler, kan mo koz ar twa, to pa koze, tousala, to trankil. Kouma mo fer, mwa? Ben ouais, ça, c'était notre talking stage, tu vois. C'était ça, le talking stage, to get to know me. Non, mo pa pou ena enn relationship avek twa. Mo fini dir twa, Chitra. Oh non, un situationship? Non. Oh non! Nou pa dir la, sa va zour nou la. Ouais. Donc, ouais, nou ti pe, bann situationship, c'est ça. C'est pas pour les faibles. Parski kan enn dir c'est fini, ben, l'autre doit accepter. Ouais. Et si li pa pre pou aksepte sa, ben, je les revois en thérapie, quoi. Malheureusement. Ouais. Si zot ena enn situationship, enn failed situationship, ouswa enn bann problem, Chitra. Tu dis mon nom très bien. Hey! Zame mo resi dir mo nom bien koumsa. To dir mo nom très, très bien. Ouais, mo pou koumans koz India, aster isi. Ah, me mo pa pou konpran. Ah. Non, me akoz sa laksan la, sa, an fet. Ouais. Chitra. Ouais. C'est le côté, ouais. Ouais. Mo pou koz Bhojpuri. Ah non, non. Mo pou demann mo fami aprann mwa. Ok, donk, aster nou pou atak le troisième axe. Pa dir sa. Non, manti, le deuxième. Sa mo ti pou dir la, nou fek fini premie. Ben, akoz nou boukou koze, me li bon, li bon, li bon. Ok. Bliye mo get mo telefonn la, ok? Mo ena boukou kestion dan mo DM, kot dimoun demann mwa konsey, dimoun dir mwa zot sitiasion, par exanp, mo panse le DM le pli sokan ki mo'nn gagne, se enn dimoun, inn dir mwa, li ti anvi met fin a so bann zour, li ti anvi kit sa lemond la, e li demann mwa led, e mwa sa ki mo reponn, se mo sey ekout dimoun la, me mo toultan redirij. Li demann twa led kouma pou swiside? Non, bien sir ke non. E nou pe koz enn size serye la, donn mwa sa buzz la, mo buzz li bien. Non, mais non, non. Allez, on le met là, on le met là. Non, mo pe badine. Mo pe konpran ki to pe dir. Oui, ouais. Et tu es pas la seule influenceuse qui... Pa influenceuse, mwa, pli zame to dir sa. Enfin, mo pe okenn, non, rien kont influenceur. Qu'est-ce que tu es, toi, Amberine? Ouais, une comédienne. Tu es pas la seule Amberine. Non, mo pe okenn zafer kont influenceur, me mo pa fer tro boukou reklam, donk pa dir mwa influenceur. Mersi. Bon, ena, to pa sel public figure ki dir mwa li. Me sa ki mo ti anvi dir, sorry, mo koup twa, akoz mo toultan konseye e mo redirij ver enn psikolog, mo dir, koz avek enn dimoun. Ouais. You are loved, no, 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 don't do this. Koz avek enn psikolog. E se pou sa ke la, to la, an fet, e mo trouv sa inportan ki to isi. Donk, si nou kapav adres sa bann size, loneliness, swisid, panic attack, bann size dark, sa le kote dark ki nou ti anvi koze. Akoz sa li met nwar. Bon, nou pa Nou pa'nn color coordinate, nou pa'nn color coordinate, me ouais. Ouais, donk, swisid, li res la maladi mental disorder number one ki kre plis de mor, comme vous pouvez l'imaginer. La maladi, to'nn dir? Be, li enn mental disorder. Ok. It comes from something. Soit la dépression, l'anxiété, défwa osi, bann swisid vinn, bon, justement, quelques semaines de cela, j'en parlais. Et donc, li kapav vinn depi bann lezot disorder, to kapav gagn schizophrenie, bipolar, bann maladi relie à la santé de la femme, PMDD. PMDD, se enn form extrem de PMS. To kapav gagn plizier zafer, plizier disorder ki fer nou, ki kapav fer enn dimoun al ver le swisid. Me Sorry, hein, PMDD, c'est quoi? Bon, mo pa pou al tro an detay, me mo pa anvi ki nou koz enn tigit lor enn zafer ki apre, les gens qui regardent, ben, ils vont, zot pou gagn zis enn parti informasion. Li enn zafer zot kapav rod, bann dimoun pou kapav rode éventuellement, parski li pa enn matier a rigolad, quoi, ce que je veux dire. Ok. Mais oui, je disais donc, me zafer pli presan depi coronavirus dans le monde, on a vu la pandémie, pas de corona, mais nou ena enn lot pandemi, c'est la pandémie de loneliness, c'est-à-dire se sentir seul. E li pa'nn vinn zis kot bann zenn. Nou gagn li chez les très vieux aussi. Li vinn depi konfinnman, sa? Depi, mo panse li pran anpler depi konfinnman. Ouais. Mo teori, se ki nou ti deza pe soufer de sa, me vi ki nou pa ti ena okenn lalwa ki ti anpes nou sorti, ki ti anpes nou fer isi laba avan coronavirus, me nou pa ti ankor realize a ki pwin nou bizin, ofet, zwenn dimoun. Ouais. Se kan nou nepli inn gagn li ke nou realiz linpak. Ouais. E zordi zour, mo ena, azordi zour, mo ena osi boukou de viey personn ki, mo panse mo pli viey pasiant ti ena 85 an, ki ti fer so whole terapi an lign. Ok. Elle a fait toute sa thérapie en ligne. Donk, li osi, li soufer de loneliness. Pourtan, li ena so mari, li ena so bann zanfan ki take care of her, et cetera. Me ena enn parti de li ki pa ti pe trouv enn mwayin kot li pou kapav exprim li, koze. Dakor. Ek bann vie dimoun, zot pa pou al komet swisid, me zot, to some extent, mo apel sa enn swisid parski zot les zot mor. Zot aret, kouma dir, kas latet. Mais à quoi c'est dû, par exemple, to pe koz sa pasiant la, enfin, me se sa, souvan, nou met li inpe enn kontex pli zeneral, pou to bann dimoun ki view to podcast retrouv zot inpe, se de pa santi ki dimoun pe konpran zot. Zot pa santi zot understood, zot pa santi zot ekoute. Dakor, souvan, mo pa kone si to konn sa quote la, "Don't give a lecture to someone who needs a hug." Ok, wi. Donk, kan dimoun pe koze, li pe deblatere. Parfwa, li pa anvi konsey, li nek anvi enn zorey. Wi, les li koze. Les li koze. Mo fer enn rim la. Hein? Mo fer enn rim, donk, dir li an kreol aster. Dir li? Zot pa bizin konsey, zot bizin enn zorey. Wi. Nou kapav met sa quote la, non? C'est exactement ça. Met li dan zordi, mo fer enn post. Alors, copyright Amberine. Ouais, mais grâce à toi, que to dir li an angle. Tu feras un coussin. Donc, ouais, zot bizin et, si nou ena enn bon kamarad, mem enn bon kamarad ki alekout, nou revinn inpe a axe 1 de lemision, kot nou ti pe dir koz ar dimoun, have people around you, zot paran ou zot kamarad. Wi. Donc, avoir une personne qui vous écoute. Souvan, bann dimoun, par exemple, après zot première session de thérapie, je dis, comment est-ce que vous vous sentez ? Zot dir, ben, je me sens que pour la première fois, on m'a écouté, on m'a compris. Dakor. Donk, se sa bann dimoun la ki reysi rod led. On revient au sujet ki to ti initialement koze, lor to DM. Mo trouve ki to fer enn bon travay en conseillant aux gens d'aller seek professional help. Non, mais oui, mo pa kapav Improvise toi et après avoir ça sur la conscience, si quelque chose e mem, enfin, mo pa anvi osi, enfin, mo pa kapav sirtou. Se pa ki mo pa anvi, non, mo anvi ed dimoun, me se pa a mwa, mo pa kone kisannla avoy mwa mesaz la, mo pa konn li. Tout à fait. Ki mo kapav fer apar redirije e apar dir you are loved, parski mo pans li. Ouais, tout à fait. Et donc, dan sa bann ka la, e bann dimoun ki pe, là, je m'adresse à tou dimoun ki finn ena bann anvi très, très fort de suicide, de commettre le suicide. Premie zafer, pa fer li. Lavi ena enn inportans. Lavi ena enn valer ki zame zot pou kapav mem imazine, ofet. E mo ti a kontan dir, rapel bann dimoun, ena bann hotline ki zot kapav rode lor Google, ena bann hotline. Mwa, mo ena pa mal dimoun telefonn mwa, text mwa tre, tre tar dan lanwit. Se pa bann dimoun ki mo bann pasian, se bann dimoun ki a se moman la, inn rod enn sikolog e ki inn gagn mo nimero, avoy mwa enn mesaz ou enn call. Be mo koz ar zot. E bien souvan de ka, se bann miner. Donk, malerezman, enn miner, mo pa pou kapav pran li san ki li akonpagne par enn adilt. Parski li pa, dapre lalwa, mo pa pou gagn drwa fer li, li pa bon. Unless nou dan enn setting enn lekol, whatever, kot bann paran inn deza aprouv sa. Me bann dimoun ki gagn bann tandans suisider, reexaminez-vous bien. Gete kisannla pe pous zot about. Bizin ena enn dimoun ou enn zafer ki pe pous zot about. Ça peut être le boulot. Ça peut être un supérieur au boulot ki pe manz zot lavi, minn zot lavi, fer sa, rann sa toultan deryer zot. Ça peut être un partenaire, ça peut être enn belmer, enn boper, ça peut être enn conjoint, ça peut être plein de gens. Mais examinez-vous et votre entourage avan ki zot dir zot ki le suicide is the only last thing I can do for myself. Parski se pa vre. Ena toultan bann opsion. Wi, bien sir. Pou bann dimoun ki ena lemwayin, pran enn ti biye, al Rodrig, exil zot pandan kelke semenn, faites le point, naze, manz bien, fer lexersis, prenez du temps pour vous. Prends soin de soi, prendre soin de soi, quoi. Prendre soin de soi, li pas par mil et une choses. Li kav, zordi, pou bann dimoun ki depresif, par exanp, enn zafer ki enn gran zafer pou zot, se si zot resi lav zot seve. Wi. Pou zot, sa, li form parti getting better. Pou twa, li kav, pou mwa ek twa, li kav enn zafer extra sinp. Lav so seve, li enn zafer bazik. Me pou enn dimoun ki deza a bout de souf, a bout defor, de le fer, li enn gran zafer. Ok. Donk, apre, kan nou pans swisid, nou pans enn dimoun ki pa anvi koze. Ok. Se enn dimoun ki pe deal ek so problem par li. Me ki, ofet, li pa pe kav deal ek so problem par li. E a enn moman, se seki nou apel li vinn overwhelming. A sa moman la, dimoun la bizin konn reach out for help, kouma li fer. Swa li pe koz ar twa dan to DM, parski li fer twa konfians somehow, oubien li trouv ki to ena enn enerzi ki tu dégages ki tre pozitiv. Donk sa osi, li pa enn problem. Ena bann zafer zot kav gete ki kav remont zot moral, ena bann lamizik, met zot favorite playlist on, manz zot favorite manze. Mo pa pe koz comfort food, mo pe kont lakiltir comfort food, me definitivman, si ena enn zafer ki remont zot moral, why not do it? Ok. E si ena enn dimoun an partikilie ki remont zot moral, reach out. Ok. Mem zot gagn lager ek dimoun la, the worst they can do, se blok zot, be pa fer nanye. Nek seye. Ok. Ok, mersi Chitra pou sa repons. E donk, mo panse nou bien kouver sa parti la ki mo ti vreman anvi address. E trouve mo ton inn sanze la, akoz ti kalme. Non, ouais, c'est quand même un sujet deep et un sujet super important de parler. Donk, si kot azordi zour, kot azordi zour, hein, nou kav koz sa, e mo happy nou kav help dimoun. Ouais, se enn platform, anfin, mwa, mo remersie twa, an tou ka, hein, ki to'nn donn to platform une voix de mental health, parski, bon, sa vient petit à petit, me si sa vient koumsa, mo espere to pou gagn ta riser ki dimoun pou vreman fer pas lemesaz, fer pas lavideo. Sa bann koze la, se bann zafer mari delika, sa. Vous pourrez prendre le troisième axe, Zax, acte. Anyway. E an fet, se nek enn, an fet, non, se pa vreman enn akt, se enn size ki mo ti anvi koze. A la baz, mo ti anvi koz li avek enn garson. Akoz se ladiferans om-fam. Ok. Petet an tan ki psikolog, mo ti anvi demann twa, toultan nou dir, zom vient de Vénus, de Vénus. Men come from Mars, women are from Venus. Sa mem la, mo pa bliye liv la. Mo pa get fim la, ok? Ah, ena enn fim? Ouais, mo krwar. Anyway, zom e fam, mari diferan. Anfin. Heureusement. Ouais, me bon, plin. Non, me mo ti anvi nou koze bann diferans om-fam. Par exanp, mwa, souvan, mo kone mo pa tre zanti parfwa kan mo pe koz bann misie. Ki to panse lor ladiferans danpati? Akoz mwa, mo ti pe trouve, enn fwa mo trouv enn video lor TikTok, ok, sours TikTok. Mo trouv enn video ki ti ilistr bien sa diferans om-fam la. An fet, ti ena bann zanfan, garson e tifi, e enn dimoun donn zot, enn vie madam donn zot enn gato. Enn gato mari pa bon. E bann tifi pou dir, "Oh, mo kontan li, me mersi, wi, se bon, wi." Ouais, ouais, pou fors zot enn tipe, ouswa, e pou donn lamem soz bann garson, e li pou dir, "Iu, ki ete sa?" Be la, li pa vinn enn anpati. Ok. To kone ki li vini? Bann manier, zot pena manier. Ouais, non, ouais, voilà, li vinn inpe lor zot kapasite. Mo pa dir bann garson pa zour mwa. Ofet, non, li pa zis bann garson, pa zis bann, girls are mean as well. Wi, loads of girls. As enn tifi, mo osi, to nou enn bann mean girls. Non, ena bann mean girls, ena bann mean garson, ena bann zanti garson, bann zanti tifi. Voilà, se vreman sa. Bon, diferans danpati, se plito to pe rod dir diferans de chaleur. Ouais. D'être chaleureux, d'être compassionate. That's the word you're looking for. Ouais. Compassionate, se pa anpati direkteman, li pros ar, li pa exakteman lamem soz. Ouais, le kote inpe caring osi. Wi, caring. Me eski se enn zafer dan ledikasion ou dan la, kouma zot finn kree? Les deux, nature, nurture. Donk, les petites filles, majoritairement, inn donn zot bann poupe tou okipe. Enn garson ti pou fer petet lamem soz si ti donn li enn Barbie. Ou kan li ti pou bros so seve, ki so fitir karyer ti pou et kwafer. Les hommes et les femmes, les deux ont la capacité d'empathie. Peut-être les femmes sont plus à l'aise à exprimer leurs sentiments. Parski sa, si nou revinn enn ti, sorry, mo re-jump lor nou kote swisid, nou trouve qu'il y a beaucoup d'hommes aussi qui ont commis des suicides parce que, pourquoi ? Be, zot exprim mwins. Dan bann, de plus en plus, bann study psikolozi montre twa ke la femme souffre plus de dépression. Non, c'est pas totalement vrai. C'est que la femme parle plus de ses sentiments et de sa dépression. Donk, normal, stats la pou montre pli boukou fam. Apre, bann zom, zot ena bann kalite osi, napa traka. Boukou. Mo pa kone ki kalite zot ena. Boukou, sinon nou pa ti pou kontan zot. En tout cas, merci beaucoup. Merci à toi, merci à toi, pou to letan, pou to pasians e pou to bann, ayo, bann buzz. E mo espere Chitra, isi prezan, Amberine, inn vinn ed zot, e mo finn bien kontan zwenn twa azordi zour dan Azordi zour. Merci à toi, merci à ta plateforme, et tu fais un super travail, mo extra kontan tout ce que tu fais. Merci beaucoup. Mo bien kontan kan to bann ti shorts pop up lor mo Insta. C'est vrai ? Ouais. Tu crois to pa ti Instagram ? Non, mo pena TikTok. Ah, ok. To mal stalk. Ah, non, me mo kont prive, ouais. Enn foto lamer, non ? Oui, mo bien trouve. Anou manz gato aster. Ale.